Hello pawb, what is happening? Shwt mae pethau? Croeso nôl I PopT am y tro cyntaf yn y blwyddyn newydd. 2022! Ie, gobeithio gafodd pawb blwyddyn grêt blwyddyn diwethaf, ond nawr angen edrych mlaen i'r blwyddyn newydd. A fel chi guys yn gwybod wrth gwrs, y peth fydda i'n edrych mlaen at fwyaf yw'r ffilmiau newydd sbon sydd ar y ffordd yn 2022. Cyn I ni mynd ymellach, cofiwch I Tanysgrifia I PopT, rhoi thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r glwch notification. Alright. Right there. Rhif 1. So, mae yna siwt gymaint yn dod allan blwyddyn yma, mae fe'n rili anodd I torri fe lawr just I 3 ffilm. Ond fi wedi ddewis y ffilmiau yma gan meddwl be fydd chi guys yn licio gwylio, nid just beth fyddai i'n licio gwylio. Ond gan fod na llwyth o pethau da yn dod allan blwyddyn yma, fydd na honourable mention section ar diwedd y fideo. So, yn gyntaf, ffilm comedy animated, gyda cymeriadau ddylswn ni gyd bod yn cyfarwydd gyda. Ffilm Minions newydd. Minions, The Rise of Gru. Sequel i'r spin-off prequel The Minions nôl yn 2015, a'r 5th ffilm yn y Despicable Me franchise. Mae'r ffilm yn dilyn Gru sydd yn cael ei actio unwaith eto gan y amazing Steve Carell. A ni'n gweld Gru ar ôl diwedd y Minions diwetha, ac mae'r ffilm yn cael ei sefydlu yn y 70au. Mae Gru yn 12 mlwydd oed ac yn fan mawr o villains enwog yn y byd. A'r villains fwyaf enwog yw'r Vicious Six. Wrth i'r Vicious Six cael gwared o aelod o'r grŵp, mae Gru yn mynd am cyfweliad I ymuno â'r grŵp creulon yma. Dydy pethau ddim yn mynd yn mor dda pan mae Gru yn ddwyn carreg special oddi wrth y Vicious Six. Mae Gru a'r Minions yn mynd ar y run ac yn benni lan yn ffeindio cymorth gan pobl byddwch chi ddim yn disgwyl. Mae'r ffilm yn edrych yn lot o hwyl ac os wyt ti wedi gweld unrhyw Despicable Me ffilm o'r blaen, byddwch chi'n gwybod be I ddisgwyl. Lot o hwyl a lot o chwerthin. Bydd y ffilm yn cinemas ar yr ail o Gorffennaf 2022. Yn ail? Ffilm sydd wedi cael ei cyhoeddi sydd wedi codi lot o nostalgia I fi. Mae'r ffilm yn siarad am cymeriad enwog iawn ac un sydd yn byw mewn calon lot o bobl fi'n siŵr. Fi'n gwybod mae'n byw yn calon fi. Lightyear. Sci-fi action adventure ffilm am Buzz Lightyear. Fi'n fangirl o. Mae'r ffilm yn sôn am stori'r person nath ysbrydoli'r tegan yn y ffilm Toy Story. Mae'r ffilm yn dangos test pilot ifanc a sut mae e'n cyrraedd y statws Space Ranger, fel ni'n adnabod heddi. Chris Evans sydd yn cymryd drostodd o Tim Allen I chwarae'r llais Buzz Lightyear. A pwy well na Captain America I chwarae'r Space Ranger. Castio gwych yn fy marn I. Rhif 3. Ac yn olaf yn siarad am Marvel, mae yna loads o pethau ar y ffordd gan Marvel blwyddyn yma, fel pob blwyddyn arall. Ond yn anffodus, ddim lot o trailers allan am y ffilmau fi am sôn yn byty, oherwydd, fel chi'n gwybod, mae Marvel yn licio cadw pethau'n agos atyn nhw, tymo? Secrets. Ond dyma beth sydd ar y ffordd. Thor, Love and Thunder. Sorry. Y 4th Thor ffilm a'r 8th gwaith fyddwn ni'n gweld Chris Hemsworth yn chwarae'r God of Thunder. 8 gwaith. Mae hwnna'n bonkers. Mae Taika Waititi nôl yn cyfarwyddo y ffilm yma ar ôl cyfarwyddo'r ffilm diwetha Thor Ragnarok. Ac mae Thor Love and Thunder yn set I fod yn dipyn o comedi unwaith eto. Methu aros. Hefyd ffilm Doctor Strange newydd o'r enw Doctor Strange, The Multiverse of Madness. Nawr, ar ôl y Spider-Man diwethaf, Spider-Man No Way Home, mae yna lot I edrych mlaen I yn y ffilm yma. Mae'r multiverse yn real. A ddwedodd Benedict Cumberbatch yn ddiweddar, the film will definitely live up to its title. The Multiverse of Madness. Sydd yn awgrymu I ni bod y ffilm yn mynd I bod yn eithaf mad. Yeah. Ac hefyd mae yna Guardians of the Galaxy Vol 3, y trydydd ffilm yn y trilogy yna
Yn anffodus, mae hwnna ddim yn dod allan dan 2023, ond fi jyst really licio nhw, so o'n i eisiau gweud. A felly dyna ni, ond cyn i ni gorffen, dyma cwpl o honourable mentions o beth sydd i ddod yn 2022. Mobius gan Marvel a Sony, Turning Red, ffilm newydd Disney a Pixar, Spider-Man Into the Spider-Verse 2, os oed ti wedi gweld y ffilm cyntaf yna, mae hwnna'n amazing, ceri wylio fe. Avatar 2, ddim angen gweud lot mwy am hynny, oedd yr un cyntaf yn wych. Blynydde a biliynau o bunnoedd wedi mynd mewn i'r ffilm yma, mae fe set i fod yn dipyn o ffilm. A mae fe'n dod allan blwyddyn yma. Woo! Black Adam, Dwayne The Rock Johnson yn chwarae superhero nawr. Mae fe jyst yn chwarae popeth, really, ynddo fe. Hei, Rock, ti eisiau bod mewn ffilm? Beth yw e? Unrhyw beth. If you smell! Ac wrth gwrs, The Batman. Robert Pattinson from Twilight. Cape Crusader, Batman a Bruce Wayne. Methu aros i gweld hwn. Mae'n edrych yn gritty, yn dywyll ac yn really dda. A llawer fwy. A dyna ni guys wedi gorffen heddi, gobeithio nathach chi joio'r fideo, gobeithio oedd yna ffilm yn y ddewisiadau fi wedi sôn am, fyddwch chi'n lico gwylio. Cofiwch chi gadw bod i fi, byddwch chi'n feddwl am y fideo lawr yn y sylwadau, neu pa ffilmiau mae chi guys yn edrych ymlaen at fwyaf. Gadw bod i fi lawr yn y sylwadau. Felly cofiwch chi Tanysgrifia i PopT, hoffi'r fideo yma a gwasgu'r gloch notification. Joiwch y ffilmiau blwyddyn yma, na i weld chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, bye bye!